Horas madihita salhuna, pajumpa kita di medion palito na Mehmet. Patulhasot tu hita sada barita ni misionar na masa tu ibana di luat Sarulla ujui. Sahalak misionar na margawar paditapan asel nungatar barita nasida di pamarita honon ni barita nauli mobi di napajongjong kuria HKBP. Nah, somal di mana di jauhon G van Assel, goar lengkapnya Gerrit van Assel. Nah, tubuh di tanggal 27 Juni 1832 di Tano Bolanda. Mamuk Mehmet ibana nunga sai di patu begi hona keras na tu ibana parbaritao nauli ima marsedik. Lan itu do tu bagasar rohana mamuk Mehmet marbarita nauli marsedik. Di masikola maibana di sada seminari na khusus laho pararaton barita nauli. Dung tamat ibana siani gebe parbarita nauli di paworhak maibana tu Hindia Belanda Indonesia mai goaron Hindia Belanda di bulan Mei 1850 Dungi di bulan Desember di hari 2 1856 sahak maibana di Padang. Padang dope ujui nagabe pelabuhan internasional. Padang dope nagabe pintu masuk tu sudil luat Sumatera. Tuk sahak ibana di Padang di pangido ibana ma tuan gubernur nagabe pejabat tinggi di TKI na manguluhon sadok Sumatera. Di pangidobana ma asa boy ibana mararato barita nauli di luat Padang Sumatera Barat. Alai dang di oloi pangiduan nai gabi ditawar hodu ibana gabi pegawai negeri pengawas di sebelah par utara. Jalo ibana mai muse ulau ni pengawas di sebelah par utara di luat Akola. Imaha sasa ni ibana tu luat Akola. Siani may bana pararaton barita nauli. Sangado terdiri dua halak di patupai bana padidiot tu dua halak sian Bang Somatak ima nawargawar Simon Siregar Jakobus Tapubolo di hari 30 Maret 1860 sada. Udang-udang di halaman di ibana namasa terlumubi di bangsota bangsokatak huta na jului naso apala sahak dope barita nauli naso takas dope maboto taringo tu hatani debata alaisada posni rohani Gerrit van Assel ima debatado hapurusaku debatado haposaku soalnya tersurat di Pesalmen 110 ayat ono Jahoba dodongaku dang mabiar aku tung aha matagamon bahenon nijol matuahu Jahoba dodongaku dang mabiar aku tung aha matagamon bahenon nijol matuahu sayido posni rohana. Ada raso tauruti perdalanan ni ibanah dohot namasa na niadopan ni ibana di Sarulla. Tadi mazolo siapa kuede nomor 700 ono pulusia tu debatado pakirimoki di tano laut nang awang-awangi ibana do haposaki toktong do diramoti lakaki lausido non nan yadupan di ibana maro jahat tu hata ni debatado ibana maralohon manang mangadubi sudi akana masa di pardalanan Nabi Nulusna tadi mazolo edeo. Di tanolang awan-awani ibana do haposaki dokong dolinao tilakaki dope marang-marang dia debataki Sumari
saha ibana tu sarula tulut akola gudang do aka naung pinaralealin ibana alai tong do gudang nang aka nama kasogohon ibana gariada tahe adong do nasu makapi posana nasu makapi naing mamunu ibana di sana tiki Roma sada halak tu bagasna madapoton ibana dung di jalan ibana Van Asel di pajuguk mah alai saya di 00 bawai mah ibana saya di 00 dungi di dok naroima manukun Van Asel ai di dia disipak kamu nama jaga jamon longang do rohani Van Asel ai dang apalai boto ahanani dona di dia disipak kamu nama jaga bagasmon ujuborni ninna dipatahkas ai dang dong amang ninna Van Asel dang dong di baik kamu berjaga di jabumon bah ada dong dang dong di dahamu badang dong buti mahatani Van Asel saya dipatahkas ibana mah do nani dokmu ninna patuduhot tuau perjaga di jabumon ujuborni badang dong ninna Van Asel dangarong di dahamu manangisi menjaga bagas manu borngin naik dangarong ninna Van Asel musa atong na jadi do takasaku bagas mon ba nauli amang ninna Van Asel haru takasi damang mah ditakasi mah distakasi mah sudah bilut ni bagas ni Van Asel bilut parjolo bilut tonga-tonga sahar di dapur saya ditakas bana ma dibalik do kasur ro di meja akai nganan ni bukuna dibalik dangan selilin ditakasi ibana biluti yang go Van Asel diduru do dieper di bana hudul lairang diloas tu bagasan duk sidung ditakasi Roma Van Asel didapot ma seda ala amanakin adong dua mang dapokmu dang ado ninna dungi di dok Van Asel mamus ado haruan nani dokmu ninna Van Asel dungi di babua sada halak amaima dung roho tuluat namion masa sugo do rohanami madidau ala ni sugo ni rohanami nain do bunun nani ala ni say rodo hami tu sobor ni borngin alai mulu rohami tu sobor ni borngin adong do widahami di son dua lapis perjaga matana marhilung gaya pola silua dohani tidiyai noai badanga do ninna dungi hudogi hokai ma hubabuahami ma tu pangulu balang nasongoni dungi didok pangulu balang ma ai boa satu songoni biar muna tadado hamu parmudar manuk haroa tang na bawa hamu ima didokor rupani madokkan beta lau hita muse awi jolo ninda pangulu balang roha hai muse porngin dibana batiup tiup kuju pangulu balang hami dipudi dama dung lam jumorok tu pargodunganot tu bagasmon dikora mahami beta rohamu jumorokinna dung malak kamang na dua lakanai pangulu balangon tohoma tutu di bereng arong dok mar lapis di pola dua lapis perjaga na marhilong sak pamereng na bedungi babiar tunang pangulu balang namion gabe marekati di bana di dapoto mahami ngandok tohoro hape nan dok munai adonggo perjaga ima noain isudo perjaga ninna naroima madapotan Van Asel tidok Van Asel ai tibudo hudok Tuhan iya ahu dang nasinuru ni pamareta boleh darotoso alai au nasinuru ni dewata jahuba sito palangi do tano odorotoson mamarita hon hanuliau ni dewata papahenan ni dewata holong ni rohana ido nahubarita tu lueton alani ala porsia dua itu debata diramoti debata dua aka suruh-suruanna merjaga
akana posona. Ima di dokfan asel tu sada halak naroi. Disukun sada halak naroi mamse. Ai dibere kamu do nasirang dak pola riko berengon nami. Alai nungah wa porsai hami hatani dewata natar surat di bibeli. Ibana do madongani au. Tung hahuau ni halak maau disi. Tagonan do marhapo rusat tu dewata. Una ngapala marhaposan tu akaraja. Tagonan do marhapo rusat tu dewata. Una ngapala marhaposan tu nadi portillo. Ima sada panidangyon ni fan asel. Imana ni alaman ni ibana di luat sarulla. Alani dewata do hapo rusakku. Tung hahuon ni mana ngisi maau. Songon ni dok ni buka denakin 700 ono pulu siai. Torok pe marah mana hobiau. Debata kilo sumari honau. Posro haki sonang doau. Ibana do madongan yau. Ibana ma madongan hita. Ganu pari ganu tiki.